Кӑҫал республика хыснинчен урамсемпе картишсене тирпей-илем кӗртме пулӑшакан ятарлӑ проекта пурнӑҫлама 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана районсемпе хуласене ҫитернӗ те ӗнтӗ. Ҫак кунсенче строительство министерствинчи специалистсем тата журналистсем Комсомольскипе Етӗрне тӑрӑхӗсенче пулчӗҫ, ӗҫ планӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Комсомольскинчи ҫак микрорайон Совет Союзӗн Геройӗн Николай Кабалинӑн ячӗпе хисепленсе тӑрать. Хальлӗхе кунта ачасем кивӗ хӑйӑр куписем ҫинче выляҫҫӗ. Ватӑсем резин покрышкӑпа хӑмасенчен ӑсталанӑ саксем ҫинче лараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнчех вара кунти тавралӑх палӑрмаллах улшӑнӗ. Ӗҫ валли 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа тротуарсене ҫӗнетӗҫ, ача-пӑча тата спорт лаптӑкӗсем тӑвӗҫ, парковкӑсем тата канмалли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Пурӑнма пирӗн условисем лайӑх, ҫапах анчах та спорт площадки ҫук ачасен. Пирӗн ачасем тухса вылясассӑн та таҫта ҫӳреҫҫӗ, хамӑр куҫ умне курӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӳречерен пӑхсанах ачасем кил умӗнче вылянине курсанах хамӑрах лӑпланатпӑр, ачасем ниҫта та ҫӳремеҫҫӗ тесе. Хамӑр патра спорт площадкине туса пан параҫҫӗ тенине илтсессӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр туса парасса. Кабалин микрорайонӗнчи пилӗк картише хӑтлӑх кӗртнипе пӗрлех ытти урамсене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫакӑн валли пурӗ 24 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи кун виҫӗ проектлӑ сметлӑ документаци хатӗр ӗнтӗ. Микрорайон Кабалина ячӗллӗ микрорайона 70 лет октября урам дом ҫуртсен йӗри-тавра тата РТП территорипе центральный урамсенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсем йӗри-тавра хӑтлӑх кӗртмелли проектсем. Паянхи кун халӗ эпир ҫак Кабалина Совет Союзӗн Геройӗ ячӗпе хисепленсе тӑракан микрорайон территорийӗнче тӑратпӑр. Йӗри-тавра мӗн чухлӗ ачасем. Ҫак территорине кӑҫал эпир 5 миллион ытлалӑх хӑтлӑх кӗртме плана кӗртнӗ. Ку вара Етӗрнери Комсомольски урамӗ, хулан историллӗ пайӗ. Пӗр ҫухрӑма яхӑн ҫула тата ҫуран ҫӳремелли лаптӑка Раҫҫейри пӗчӗк хуласем хушшинче иртнӗ конкурсра ҫӗнсе илнӗ укҫапа юсаҫҫӗ. Унта Етӗрне тӗп урамсене улӑштармалли проектпа пӗлтӗр хутшӑннӑ. Чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Ҫавна май 40 миллион тенке тивӗҫнӗ. Тата тепӗр 11 миллион республика тата хула хыснисенчен уйӑрнӑ. Кунта тротуарсем, кану вырӑнӗ тӑвӗҫ, саксем вырнаҫтарӗҫ, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетӗҫ. Хулара пурӑнакансем пулас улшӑнусене хавхаланса йышӑннӑ. Лайӑх пулать пуль тесе шутлатӑп, ҫирӗп пулать пуль тесе шутлатӑп. Тӳрех тунӑ туманах салансах каймасть пуль тесе шутлатпӑр. Ҫирӗп пултӑр ку ҫул, нумай ҫулпа пытӑр. Питӗ ҫавӑн пек шутлатпӑр. Тротуар та пулать пулать. Пулать. Утма атту эпир шуҫҫа ҫипе хутаппӑр та. Строительсем ӗҫе палӑртнинчен самай маларах тытӑннӑ. Объекта авӑн уйӑхӗччен вӗҫлесшӗн. Ку ӑнсӑртран мар. Хула тата тепӗр конкурса хутшӑнас тӗллевлӗ. Ялсемпе пӗчӗк хуласенче те пурӑнмалли майсем хӑтлӑ пулмаллине палӑртаҫҫӗ влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Кӑҫал кӑна республикӑра наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 500 ытла урампа картише юсанӑ.